Ei ole just tavaline, et keset küla, kus inimesed askeldavad, tulistatakse ja läbi õhu vihisevad kuulid. Järvamaal Türi lähistel Kolu külas just nii juhtus. Pungarite talu ees põllul askeldanud perekoer Muta lasti maha ootamatult. Muta tapmiskohta märgistab punane lipuke. Perepoeg Taavo Pungari sõnul tulistati Mutat otse nende maja suunas. Pärast pauku oli pererahval tunne, et kuul vihises otse üle nende peade. Hea, et keegi inimestest pihta ei saanud. Tuli kõva lask. Ehmatasin peaaegu sinna kaevuputkasse kükakile. Oli nagu meie suunas see lask. Pauk oli lähedalt ja plaks käis ka ele, nii et kuskile kuuri pihta see kuul võis tulla. Kohalike jahimehi pungarid ei kahtlusta, sest Kolu kütid olevat igati normaalsed. Jahimeeste pealik käinud järgmine päev isegi kaastunnet avaldamas ja kinnitanud, et nende kätel küll Muta verd ei leia. Nad olevat pungarite koeri juba pikki aastaid seal põllul näinud ega teinud sellest numbrit. Seda ma ei usu küll, et kohalikud jahimehed nüüd sellist siradust tegid. Ja sai küsitud ühe kui teisega jahimehe käest siit ja nemad andusid küll, et nendel ei olnud jahti see päev siin kandis ja see nende töö ei ole, et nende eetika juurde ei kuulu selline asi, et kodu lähedalt koer tulistada. Pungarite majapidamises valitseb aga lein. Kõik on nagu lähedase inimese surma puhul. Ka kuu aega hiljem põleb Muta pildi kõrval küünal. Loom on parem kui inimene. Ta on truu, ta on ausam, ta on igati määrav, tähendab elus. Ma lihtsalt ei leia sõnu looma jaoks. Kui sa oled tema võtnud, siis sa pead teda hooldama ja ta saab sulle nii lähedaseks, et võimatu on seda edasi anda. Kuivõrd suur kaotus see on, kui su kõrvalt see loom kaob. Kindlasti mõtlevad paljud, et kära loomade kaitsmise pärast hakkab juba närvidele käima. Paraku tuleb nüüd juttu hoopis inimese kaitsest, sest majade läheduses tulistamine võinuks ju hoopis kurvemalt lõppeda. Paraku ei tahtvad pungarite sõnul politsei aga Järvamaal oma tööd korralikult teha. Kolu külasse tulnud Sherlock Holmes ei saanud näiteks koheselt ka lumise põllu ülevaatamisega hakkama. Härral olnud kingad jalas ja ta ei tahtnud jalgu märjaks teha. Seetõttu lükkunud sündimuskoha ülevaatus suisa järgmisesse päeva. Kui leidsime uusi asitõendeid näiteks selle laskmispaiga kohta, siis vastati selle peale, et see ei ole umbes midagi, et siit ei ole midagi uuridagi, loid suhtumine võib-olla. Mundrimehed keeldunud pungarite sõnul ka kriminaalasja algatamast, sest see toovad politseinikele liiga palju tööd kukile. Eesti Loomakaitse Seltsi arvates oleks aga menetlust pidanud alustama just hoopis karmima seaduspügala alusel. Antud juhul on algatatud menetlus avaliku korra rikkumise eest, kuid meie hinnangul oleks pidanud algatama ka lisaks loomakaitseseaduse rikkumise eest, et toime on pandud ikkagi looma suhtes lubamatu tegu. Ma loodan, et nad lisavad kvalifikatsiooni juurde loomakaitseseaduse rikkumise vastava paragrahvi, et ka alus oleks sellel juhul olemas. Pungarite perele on jäänud mulje, et nad on oma mures üksi. Nende pere suunas võib püssi lasta, see polevat nagu kellegi asi. Kohalik konstaabel Toomas Nerep aga selle jutuga ei nõustu. Politsei on alustanud menetlust ja menetluse käigus on siis läbi viidud menetlustoimingud, mida ei saa praegu kommenteerida laiemalt. On käidud, vesteldud inimestega, on kuulatud üle inimesi, on otsitud ja on muidki toimingud tehtud. Anna-Kristiina Einamaa sõnul meenutavad kohaliku konstaabli töömeetodid, aga jutule vaatamata vägagi veneaegse Paide rajooni miilitsa omi. Pererahvas oli ise süüdi, et ei ole hoovilaeda ümber ja et koerad jooksevad siin lahtiselt ringi. Ja
hoolimata sellest, et kõik on siin hea naaberlikes suhetes ja kõigiga, keegi esiteks ei ole selle vastu ja teiseks on see, et koerad on ise kassi suurused ja jooksevad metsaloomadel eest ära, et kui nagu vastused on vastu süüdistavad, et siis jääb nagu tagantjärele selline mulje, et kas siis tõesti oleks tohtinud nagu üldse asjaga tegelema hakata, siis mis siis lõppkokkuvõttes peab üks maainimene tegema selle, kui tal siin loomad jooksevad rahulikult ringi ja neid lihtsalt tullakse ja lastakse maha, et kas teil ei olegi siis nagu kellegi poole pöörduda. Konstaabel Nerep väidab vastu, et ta pole pungareid kiusu pärast tülitanud ega neile ülekohut teinud. Inimesed tunnevad ennast nagu ahistatuna praegu, et praegu nad tunnevad, et hoopis neid hakatakse karistama mingite imelikude paragrahvide järgi. Ei, imelikude paragrahvidega ei ole tegemist, on kohaliku omavalitsuse korralduse seadus, paragrahv 66, prim 3, mis räägib sellest, kuidas tuleb loomi pidada ja õigemini on ta koertekasside pidamise eeskiri. Ja selle rikkumise eest on võimalik loomaomanike vastutusele võtta. Kas nüüd antud juhul seda teha tuleb, see on meil otsustamisel, sest et tegelikult see koer ei viibinud mitte asula talupõllul, vaid asula talu naabertalupõllul ja seal on see laskmine tehtud. Laskmist ei saa muidugi kuidagi õigustada. Nagu veidi kõhe ka nüüd lapsi siia tuua? No kindlasti ennem peab ikka mõtlema küll, et ega iga kell, iga ajaga iga aeg ei julge, et kuna siin selline sõda ja möll käib ümber maja, et selles suhtes on kindlasti, ega ei tunne ennast nii turvalisemalt enam. Pungarite majapidamises läheb aga eluke edasi. Nüüd kontrollitakse ennem laste või vudi õue laskmist igaks juhuks binokliga hoolikalt kõik põlluservad ja metsaääred üle. Iial ei või ju teada, millal püssimehed jälle platsis on ja ehk tõmmatakse talu suunas püssituli lahti. Ja ehk ei viitsi politsei jälle täpselt uurida, sest kingad võivad kevadisel ajal maal käies märjaks saada.